Merhaba. Horlamada doğru bilinen çok yanlış var. Bunları anlatalım. Horlamaya yol açan asıl neden kilo almak değildir. Kilo almak, yaşlanmak horlamayı arttırır ancak horlamada asıl neden burun tıkanıklığına yol açan burun kemiği, burun eti, alerji ve sinüzittir. Horlama tüm vücudun yağlanması sonucu artar. Hayır, yağlanmanın tipi daha önemli. Boyun ve göbek yağlanması göğüs ve basen yağlanmasından daha önemlidir. Boğazda küçük dilin uzaması horlamaya neden olur. Küçük dil çok önemli bir organ. Boğazı yağlar, konuşma ve yutma fonksiyonları vardır. Küçük dil uzaması çok nadirdir. Asıl problem yumuşak damağın aşağı sarkık olması. Yan tarafta Mallampati skorlarını görüyorsunuz. Tip 1 en düşük risk, tip 4 ise en yüksek riski gösterir. Aynada kontrol edin. Burnum açıksa ve boğazımın yapısı ise horlamam imkansız. Hayır, bunlar horlama için risk azaltıcı faktör olsa da sigara, alkol, reflü de horlamada önemlidir. Horlamanın günlük yediklerine ilgisi yoktur. Reflü horlamada çok önemli. Gazlı içecekler, kahve, çay, fazla yağlı tüketmek horlamayı arttırır. Horlama tedavisi sadece cerrahidir. Yan tarafta bir resim görüyorsunuz. Maskeyle uyumak da horlamayı çözebilir. Ama önce önlemleri alın. Ben size bunlardan çok bahsediyorum. Öne çıkanlar kısmında reflüyü okuyun, kronik faranjit bölümlerini seyredin. Horlama cerrahisinde küçük dili kesmek gereklidir. Hayır. Küçük dil koruyucu cerrahi horlama tedavisinde çok daha etkindir ancak sonuç vermesi için mutlaka burun tıkanıklığı da giderilmelidir. Horlama cerrahisi kesin ve uzun süreli sonuç verir. Horlama cerrahisinin sonuç vermesi için kilo vermek, hayatla ilgili disiplinlerinizi yerine koymak lazım. Evrensel diyet sistemini okuyun.